Koj txiv pub dab tsi koj noj cas koj lub iab muaj tsoj luaj li. Ua, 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 ua. Lub ib no mas muaj tsoj ntau kawg li os. Pliag los leev xwb na. Tsoj mas ntau tsis ntau li os. Ntxim qab kawg li. Tej no noj tsis tau, laus dhau lawm. Lub ib no muaj tsoj kawg, cov tsoj mas ci nplooj yuav tawm sab tod tiag. Tus qaib no mas muaj tsoj kawg li na. Ncawm cuam mas haib tag tag li. Cov rau taws no mas ntse kawg, ncaws mas yeej xwb. Ib tug li no mas 15 no, nyiaj Nyab Laj 15. Ncaws mas haib tiag tiag li. Hnub no yog muaj txoj hmoo mam li tuaj ncaj. Kuv thaij me ntsis rau saib xwb os. Saib lub hws no tuaj los tsheej qaib no, tsheej qaib kawg no. Saib qaib li no, cov plaub no mas nplws loo rau nram no. Lub ib mas zoo li no. Hom no thiaj yog hom kws ncaws tau zoo zoo. Hom no mas yog hom ncaws tau zoo tshaj ntawd. Kuv tso nej saib xwb. Haib tas li hom no.